O ama ani ama nungni phaya di tama. O ama ani ama nini logio ano tiraya di tama. Hinjakbo bujakbo o ama nokha gurum khe wate kelayo. O ama khatango no o ama nini khorang khana tei unkhe angle kabo o ama ani ama ta thangdi ano saisung khibiyui bahai ke tongnai angle no karui bisi suku ogo tiyui asai rikha o ama ani ama naithok sangsar no phunuk rikha o ama ani ama